Hey hey hey, ada yang lagi buat perkedel, tapi perkedel lobak guys. Jadi siapkan si lobaknya, terus kupas-kupas dan pasrah kayak gini. Habis itu kalian kasih garam guys, kayak gini dan mix it. Kasih air juga, terus kita tiriskan dan kasih tomat, terus jamur, irisan daun berambang sama garam. Tambahkan tepung terigu dan telur 2, terus kita mix it, kita goreng kayak gini guys, balik-balik sampai matang. Selamat mencoba, selamat dihidangkan.